Dwi wedi dod â'r camera lawr i'r clwb golf a dwi'n siarad yn eitha dawel achos dwi ddim yn gwybod os dwi i fod yn saethu yn fan hyn rhag ofn bod yna rhywun yn cerdded heibio yn wyth lymyn. Gobeithio ddim. Ond dyna rhai o'r loceri dwi wedi bod yn gweithio arnyn nhw ers misoedd lawer rwan. Dyma rhai dwi wedi adnewyddu. Maen nhw wedi wneud allan o pitch pine sy'n pren sy'n eitha prin. Di hynny'n iawn? Pren sy'n eitha brin erbyn hyn. Ond maen nhw'n edrych yn rhoi braf. Maen nhw'n dyddio nôl i 1890 dweud y gwir. Ond na i jyst mynd trwy'r cawodydd fan hyn. Dyma yna resi a resi ohonyn nhw. Na i jyst pigo trwy'r cawodydd. Dwi'n credu bod na unrhyw un yn y cawod. Na, beth yn iawn. Na i dod i'r rhes dyma'r rhes dwi'n gweithio arno fe hyn y bryd. Wedi tynnu y drysau bore yma ac na i jyst mynd round y cornel i weld rhai dwi heb twtsio hyd yn hyn. Dyma'r na chi. Gobeithio bod y camera yn ar clwb golf. Da chi'n gallu gweld cwbl o bobl. Right yn y pellter. Chwarae yma. Sori, mae'r camera yn siglo. Na fo. Dyma bai Lerpwl yn y pellter. Na i jyst dod fan hyn. A dyma rhai o'r loceri sydd heb ei drin eto. Fel newch chi weld, mae bobl yn taflu bob math o gloion arnyn nhw wedi ac dweud y gwir, dwi'n meddwl bod wedi cael unrhyw fath o triniaeth ers flynyddoedd lawer. Right, na i jyst troi'r camera unwaith eto. Dwi'n gallu gweld y sgrin, ond gobeithio bod fi yn y llun. Felly dyma be dwi wedi bod yn neud ers misoedd lawr. Dwi'n meddwl, dwi'n gobeithio, dwi'n wir gobeithio, fyddai wedi gorffen ymhen 3 wythnos rwan. Ond gawn ni weld.